Ititunog ti kadena kempeda. David Official on the right. Tarang! Yeah! Narigati agring itinalamig na aksa pa. Bumangon latatap no makapagbiseklita. Nasya'y sayaten tay kurang turog na. Ngem tay nakaturog en piman ngawan patinggana. Isungay tong bigatag bigta tropa. Tapno na sa lunat ti puso ken bara. Puday tabalon mo alam ba no? Unak nga mga itkatitlog gen saba. Pag inumam kadualam ba no karga na. Papagtatropa tuloy laeng tapno gurong tumangken nagraman tumeng. David Official kanayon nga agbay maysa. Agsiputa kayat na bumasid buksit na. Agbay tagayem saan ka sumardeng. Itipudot ken tudo saan nga agbuteng. Pedalaeng saan nga agsardeng. Aging ga destinasyon tati magteng. No tidalangket sa mento when no asfalto. Isuday dati piman kalsada akayat ko. Ngimno kayat mo sumagpati na nga to. Agbay ka nga ruta mapantamalitso. Tilaglagi pintas nga ala ti retrato. Babaeng ken David nga agpitikiti video. Tirak sa ken isema saan nga mailako. Lagi mo day taaging gatong palbiyo mo. Yo lali dilaga turay pa si titurog. Napudo takape mapakalma ti rusok. Kade na ahabay sti kalsada. Sawing tilapaya kakasla kanta. David Official ang ride nga ang may maysa. Kumuyok tagayem ko tapno at agkadwa. Na nagrirat no kuwa ti malabasanda. Nga agwi uyas sa kanan di ta kalsada. Pedal to the left, pedal to the right. Ilocano rider shining so bright. No adarigat adamet ti raksak ti aketra right. Saan nga magsat. No dumateng ti panakabuy ken duda. Lagi pemleng no apay nga nang rugi ka. Iti tunggal pedalada namnama. Iti tunggal biyahe adamet ti raksak.